Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Шутэтскон нуналъёсы 14-тӥ толшоре 120 ар тырмиз Кузебай Герд вордӥськем дырысен. Дано улосчимес буре вайыса, быдэс шаерын трос пумо ужрадъёс ортчизы. Удмуртиын экспортъя кенеш кылдытэмын, соин элькунлэн тӧроез кивалтоз. Туннэ шаерлэн палэназ вузкарыны луонлык вань трос пумо вузъёсын, нырысь ик гурт продукциен. Ижкарын нырысетӥ классэ кутон понна куриськонъёсты люканы кутскизы. Котькуд школа та дырез ачиз юнматэ. Кузебай Герд гимназие анай-атайёсты возьмало нырысетӥ тулыспалэ. Вань сям-йылолъёсты лыдэ басьтыса келязы вожоосты Лудорвай музей-заповедникын. Кезьыт куазь шоры учкытэк музее уно калык люкаськиз. Кутскем ар узыр юбилейёсын. Шутэтскон нуналъёсы 14-тӥ толшоре 120 ар тырмиз Кузебай Герд вордӥськем дырысен. Та дано адямиез буре вайыса, быдэс шаерын трос пумо ужрадъёс ортчизы ни, соос ортчозы на азьпал нуналъёсы но. Кузьмина Анна Трофимовна, 17 арес, Гурезь-Пасти гуртысь, Вавож ёросысь, гожтэмын 17-тӥ августэ 1929-тӥ аре. Та аудиоуж Кузебай Гердлэн улоназ берпуметӥ экспедициез дыръя гожтэмын. Соин но тодосчиослэн чакламзыя, со аслаз Гердлэн куараез. Сыӵе кузьым музей ужасьёс кие вуиз удмурт югдытӥсь вордскем дырысен 120 ар тырмон азьын. Ужъюрт та пусэз шутэтскон нуналъёстэк ужаса пусъе, выль ужъёсын но адӟытонъёсын. Дунтэк ми ӧтиськом куное мылкыд карисьёсты. Соослы милям возьматэммы потэ ини, кыӵе материал ми шедьтӥм выльзэ, исследовательской уж нуыса. И отын луоз, со стендъёсын луоз Кузебай Гердлэн фольклор ужъёсызъя материал. Туспуктэмъёс луозы. Кузебай Гердлэсь вордскем нуналзэ пусйизы Вавож черкогуртын но. Стадионэ 400 пала адями люкаськиз. Таӵе аспӧртэм флешмоб радъязы. Кузебай Гердмылы 120 ар. Кузебай Гердэ сӥлы каризы Ижкарын но. Вань мылкыд карисьёс, со ог 50 адями котыр, синпелетэз доры вуылӥзы. Чагырынь да чагырась солэсь синъёсыз, ой, небытэсь, чебересь ӵуж йырсиосыз. Лыктэм нылпиос пӧлын уногес Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёс. Дышетсконни понна быдэс ар ужрадъёсын узыр луоз. Та арнязэ Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналызлы сӥзем урокъёс ортчозы. Пиналъёсты та ужрадэ пыртыны тыршиськом. Малы ке шуоно, мон малпамъя, котькудӥз ик пинал, кудӥз дышетске гимназиын, шӧдыны кулэ, кин со понна Кузебай Герд. Со адями милесьтым удмуртлыкмес азьланьтӥз, вылӥе ӝутӥз. Туж трос солэн произведениосыз сӥземын удмуртлыкез ӝутон понна, удмурт калыкез тоже ӝутон понна, соослэсь образованизэс, культуразэс. Сое ваньзы тодон кулэ, со туж дуно адями милемлы потэ, удмуртъёслы. Кузебай Гердлэн Удмуртилэн кунлык басьтоназ кельтэм ужез дунъянтэм. Автономи кылдэм дырысен 100 ар тырмонэз пусъёнлы дасяськонъёс кутскизы ини. Со улсын югдытӥсьлы сӥзем трос ужрадъёс чакламын. Со выллем исторической личностьёслы луыса асьмелэн автономия кылдӥз, и туннэ но Россиын со быдэс трос сю калыкъёс пушкысь туннэ удмурт калык одӥгез самый яркытэз, адӟымон и данъяськымон адями луэ. Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналызлы сӥзьыса, Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-юртаз но пумиськон ортчиз. Отын вераськизы югдытӥсьлэн пӧртэм ласянь улон шоры учкемез, солэн творчествоез сярысь. Соин ӵош туннэ книга поттонэн герӟаськем юанъёс но ӝутӥськизы. Котькуд редактор ас сямезъя уже редактировать каре. И али шуг туж вераны, именно авторской, кудӥз именно авторской Кузебай Гердлэн текстэз шуыса. Соиз пумысен туж споръяським. Кузебай Гердлэн вордӥськем нуналызлы сӥзем ужрадъёс азьланьтӥськозы на. Одӥгез тужгес бадӟымез — Герд лыдӟонъёс Вавожын ортчозы. Татын ик тужгес но устоосыз но даноосыз улосчиосмы пусъемын луозы йӧскалык премиен. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын нырысетӥ классэ кутон понна куриськонъёсты люканы кутскизы. Котькуд школа приёмной кампания кутсконлэсь дырзэ ачиз юнматэ. Ижкарысь Столичный микрорайонысь лицей-интернатэ гожтӥськон понна та арнялэн кутсконаз анай-атайёс ӵукнаысен ик черодын сылоно луизы. 825 интылы школа кылем арын усьтӥськиз, но туннэ Столичный микрорайон понна со ӟоскыт ини. Та дыре отын 850 нылпиос тодон-валан басьто. Вуоно дышетскон аре нырысетӥ куинь классъёс усьтӥськозы, отчы 75 пиналъёсты кутозы. Нош дышетскыны мылкыд карисьёс трослы уногес. Решать карозы ини, ну, учкозы, чаклалозы дырзэ, кӧня часын лыктэмын адями, электронной регистрация сяна, тани улэп регистрация но ортчытӥськом, одно отын пуктӥськом, сётӥськом адямилы расписка, но отын пуктӥське дыр, кӧня часын со лыктэмын, минутсэ но, секундзэ но пуктӥськом. Ватсалом на, Кузебай Герд гимназие гожтӥськон кутскоз 1-тӥ тулыспалэ. Туэ татын куинь класс люкалозы, озьы вуоно дышетскон арысен 1-тӥ классэ 75 покчиос мынозы. Пенсиосъя фондлэн элькун ёзэтаз куриськонъёсты кутыны кутскизы. Заявлениос анай капиталысь висъяськись но толэзьлы быдэ тырыськись выплатаосын герӟаськемын. Но Пенси фондлэн элькун ёзэтаз валэкто: коньдонэн таӵе юрттэт вань семьяослы уз тыриськы. Нырысь ик нылпи туэ вордӥськемын луыны кулэ. Со сяна чаклалозы семьялэсь огъя бюджетсэ но. Кылсярысь, выплатаос чакламын ньыль адямиен семьяын уксёзы толэзь ӵоже 56 808 манетлэсь ӧжыт люкаське ке. Толэзьлы быдэ чаклам тыриськон 8964 манет. Удмуртиын азьланьтӥське Россия азьмуртэз быръёнъёсы Владимир Путинлэн кандидатураез понна дурбасьтӥсьёслэсь киньыртэмъёссэс люкан. Шаерамы азьветлӥсьёслэн куремзыя сыӵе пункт усьтэмын вал «Единая Россия» партилэн мерлыко приёмнояз. Татын асьсэлэсь киньыртэмзэс пуктыны быгатӥзы ужан арня куспын дыр шедьтымтэ адямиос. Тодады вайтом, Владимир Путин президент быръёнъёсы кандидатуразэ ачиз ӵектэ. Кандидатлы дурбасьтэмзэ вераны быгатэ котькуд мылкыд карись, со понна паспортэз кутыса лыктоно. Аслэсьтыз мылкыдзэ вераны вуылӥз Владимир Невоструев но. Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез сямен ӧз. Шаерамы огшоры улӥсьёс радын киньыртэмзэ кельтӥз. Владимир Владимирович сыӵе адями, кудӥз быгатэ управлять карыны, шуиськом, и государствоен но, и палэнын но быгатэ возьматыны, что Россия со сильный государство, что соин считаться кариськыны кулэ, что ачиз понна со быгатоз, шуом, кун кутыны и мукетъёсызлы но юрттыны. Путин сямен самовыдвиженецъёс вить, соослы катъя 300 сюрс дурбасьтӥсьёслэсь киньыртэмзэс люканы кулэ. Партиослэсь мынӥсьёс, со, кылсярысь, Явлинский «Яблоко», Титов «Партия Роста», Собчак «Гражданская инициатива», соос люканы кулэ 100 сюрс киньыртэмъёсты. Нош парламентысь партиосын ӵектэм муртъёс подписьёсты люкано уз луэ. Соос кык: ЛДПР-лэсь Жириновский но КПРФ-лэсь мынӥсь Грудинин. ЦИК кандидатъёсъя огъя списокез шараяны кулэ 10-тӥ тулыспаллы. Элькун тӧро бордын экспортъя кенеш кылдытэмын луоз. Со сярысь указ гожтӥз Александр Бречалов. Ужкагазын верамын, та кенеш Удмуртиысь кун тӧрлыкъёс, мерлыко огазеяськонъёс куспын Удмуртилэн палэназ экономикаен герӟаськем ужез радъянын герӟет луоз. Экспортъя советэн кивалтоз ачиз Александр Бречалов. Кенеше пырозы кивалтэтлэн ёзчиосыз, предприятиослэн но муниципалитетъёслэн кивалтӥсьёссы, мерлыко огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы, ужбергатӥсьёс. Удмуртия экспортлы гурт удысысь вузъёсты ӵектыны быгатэ. Огез соос пӧлысь йӧл. Туннэ ни Удмурт Элькун йӧл кысконъя быдэс Россиын куинетӥ инты басьтэ. Азинсконы но луонлыкъёс вань. Валтӥсез — выль скал гидъёс, пудо йырлэсь лыдзэ йылэтон, выль ужан амалъёсты кутон. Вавож ёросын, кылсярысь, скалъёс понна карусель пуктозы. Озьы нимаське йӧл кыскон тӥрлык. Интыяськоз «Колос» возёсын. Со понна нош мегаферма пуктоно луоз. Лэсьтӥськон ужъёс ӝоген кутскозы ни, та вакыт ужкагазъёсты дасян гинэ кылиз. Йӧл кыскон сӧзнэт юнме карусель нимамын ӧвӧл. Скалъёсты зэм но ворттылытозы бадӟым питран вылын, со вакытэ ик йӧлзэс кыскозы. Но таӵе выльдӥськонлы бадӟым пуктӥськон но кулэ. Инты гуртоос быръизы ни, бусы ӵошкытатэмын, матысь толэзьёсы уж пӧзьыны кутскоз. Выль оборудованиен ӵош ужан амалъёс но воштӥськозы. Скал основной йӧлзэ сётэ, 70 процент йӧлзэ сётэ первый 100 нуналаз. 100 тӥям бӧрсяз, 100 нуналзэ со основной йӧлзэ сётэ. Соин ми турттӥськом, что 100 нунал и 200 нунал пиям бӧрсяз кыском куинь пол. Чтобы основной йӧлзэ и авансированной сюдыса, чтобы золгес сюдыса, тросгес йӧл басьтон понна. Выль ферма огъет 1700 йыр пудолы чакламын. Лэсьтӥськон ог куинь ар мыноз, нош ас дунзэ сизьым ар ӵоже берыктыны луонлык вань. Малпанзы быдэсмиз ке, гурт возёс йӧл поттонзэ кык поллы йылэтоз. Туннэ нуналлы кыскиськом 57 сюрс килограмм. И озьы ик будоз производительность та фермаос луоз озьы ик, кӧня али кыскиськом. 1700 скаллы укмыс гинэ скал кыскись луоз. Оглом вань ӧнерчиосын 15-20 адями. Со мукет фермаосын ӵошатыса огез валтӥсез пӧртэмлык. Но мегафермаен гинэ Вавожын выльдӥськон ужъёс уг йылпумъясько. Матысь аръёслы трос бадӟым пуктӥськонъёс чакламын. Милям районын туж зол кутскизы строитьтыны. Удмуртиын тани строитьтыны кутскиз на 1200 голов. Лучын сдатьтӥм Уе-Докъяын на 400 голов. Вот. Планироватьське строитьтыны, ну, уже со началоез вань, Мичуринаын на 1200 голов. Тросэз возёсъёс ферма пуктон борды басьтӥськизы гурт возёсъя министерствоын ялэм программая. Араз элькунын 1 миллион тонна йӧл поттон. Но кивалтӥсьёс ужпумлэсь быдэстонтэмзэ пусйизы. Соин матысь толэзе гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёссы элькун кивалтэтын нимысьтыз кенешонэ люкаськозы, выль ужан программа кылдытон пумысен вераськозы. Александр Бикузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткакарлэсь тӧрозэ конкурс амалэн быръёзы. Владимир Перевозчиков солы оскон быремен отставкае келямын. Со сярысь вераз элькунлэн тӧроез. Александр Бречалов пусйиз, Воткакарын улӥсьёслэн вазиськонъёсынызы уж еназ радъямтэ. Мийым татысь ӝожтӥськонъёслэн лыдзы одӥг но ӝыны поллы йылӥз. Тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службаяз пусъё, Владимир Перевозчиковлы вань юанъёссы эрикрадэз утисьёслэн но. Шаерлэн шоркараз наркопритонлэн ужез уретэмын. Ворсаны юрттӥзы бускельёс. Соос синйылтӥзы: притон луись квартирае туж ӵем куноос вуо, со сяна отысь валантэм зын вӧлме. Улӥсьёс вазиськизы полицие. Озьы шараяськиз квартираын синтетической шуиськись наркотикъёс лэсьто вылэм. Та уже кыскемын вал улонни кузё, но со йырез усыкмытӥсь доза понна квартиразэ наркотик лэсьтӥсьёслы сётэм. Та учыръя уголовной уж ӝутэмын. Сарапулын выльдозы шутэтскон интыосты. Кыӵеоссэ, татын улӥсь калык ачиз вералоз. Куара сётон радъялозы интернетын. Одӥгез сыӵе инты выльдэмын ни, со Кам шурлэн ярдурыз. Татын али но тросэз кар шулдыръяськонъёс ортчо. Ӵапак ярдурын ик «Выходи гулять» акция ортчиз. Тодады вайтом, со кар улонэз умоятон программа улсын выльдэм интыосын радъяське. Сарапулын нырысь ик ужазы Кам шур ярдур, набережной бордын. Выльдӥзы Ленин нимо парксэс но. Табере улӥсьёслэн мукетыз куронзы: Пушкинлэсь нимзэ нуллӥсь паркез выльдоно. Но карлэн кыӵе интыяз мыноз выльдон уж, бырйыны кулэ луозы асьсэос улӥсьёс. Оглом басьтоно ке, кар улонэз умоятон федерал программа улсын мийым шаерын укмыс шутэтскон интыос выльдэмын вал. Туэ уж тросгес чакламын, 15 интыосты адӟымон карыны. Шулдыр быдэс урам тыр ӵашетыса но вань сям-йылолъёсты лыдэ басьтыса келязы вожоосты Лудорвай музей-заповедникын. Нюшкыны солы ӧй вал, котьмар картае. Кыл куараез но маиз но ӧвӧл. Кӧня ке гинэ дыр кулэ на, пӧртмаськисьёс калыке потозы. Туннэ ӵапак соос валтӥсь геройёс. Самой сыӵе со вылтус, со пе возьматэ музъем пушкысь, ву улысь потэм сыӵе чудо-юдоосты, шуом-а, мар-а ини, вожоосты. Вожоос пе сопал дуннее кошкем адямиос. Ӵап вожо дыре соос музъем вылын али улӥсьёсты эскерыны пото, шуо заповедникын. Соин котькуд пӧртмаськисез сюдыса-сектаса кулэм муртъёсты сюдэм-сектам кадь луэ. Аспӧртэм спектаклез учкыны, учкыны гинэ ӧвӧл, пыриськыны но мылкыд карисьёс ӧжыт ӧй вал. Вуэм калыкез ӧз кышкаты кезьыт куазь но. Ой, кезьыт, кезьыт, эн кынты монэ. Вожоослэсь, пӧртмаськисьёслэсь палэнскыны уг яралозы заповедникын. Соос пе вань уродзэ, кырсьсэ сьӧразы нуо. Нош мултэссэ гольтэръяськоно ке, одно ик вожо мумыен вераськоно, йырзэ курмедам кар шуыса куроно. Куашетӥм шуыса, аляктӥм шуыса, шулдыръяським шуыса. Йырдэ курен кары, лектэ, эн потты. Егитъёслы, пинал нылпиослы уроддэ эн возьматы. Эшшо та нуналэ одно куноятоно но аслыд кӧт тыр кунояськоно. Просите здоровья, счастья себе. Лудорвай музей-заповедник вожо дыре калыкез кыкетӥ арзэ люка. Мылкыд карисьёс, тужгес но кынмисьёсыз дыр, гур дорын перепеч табанен куноясько. Вить но, куать но ведрен лэсьтӥськомы. Со но уг тырмы котыръя. Мукетъёсыз вожо мунёос лэсьто, нош куинетӥосыз тунасько. Не так говорю! Развернись обратно, чтоб глаза запутать, да? Татын серекъян-маскаръяськон тросгес ке, нимаз коркан зэмос туноос ужазы. Уго Лудорвайын оскытӥзы, та нуналъёсы тунаськон сьӧлык ӧвӧл пе. Сьӧлык ӧвӧл бере, ми но карта куштыны курим телерадиокомпанимы пумысен. Сложности будут, но отстоять канаву вполне может. Вот у вас будет просто капитальный апгрейд. Шонер-а, ӧвӧл-а, вераз карта куясьмы, дыр возьматоз. Но Лудорвайын дыр вуиз вожоосты келяны. Кытысь ке потӥды, отысь ик кошкелэ, отчы ик кошкелэ. Нош келязы вожоосты азьвыл, вашкала вакытэ сямен ик, ю-тысен, атасэн. Кукарекай, кукарекай, давай, чепыльтэ, мед кесяськоз. Ой, молодец! Ой, давай, ещё, ещё. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ нуналэз. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.